domin a 100% sa deba. Mon Prezidan in fer mon feel pli proud ankor. In tackle sa bann issues right at the heart. In met bann pwen valab, bann pwen strong devan. Byenveni dan stidyo Koste pour Sesel. Tanto nou pe vwar dezyenm parti nou diskisyon lo deba live presidential ki fek deroule la aswar. Avek mwan dan stidyo, mon annan gran plezir pour reakeyir bann partisipan ki ti avek nou dan premye deba semenn pase. Mon pou konmans par entrodwir lo mon kote gos, Luigi Marguerite. Bonswar. Msye Laurent Moumou. Julian Chetty. E Anne Richard. Pour konmans nou diskisyon ozordi swar, mon ti a kontan envit bann panelis pour donn zot premye reaksyon lo sa deba, e mon ava donn loner Anne pour konmans nou diskisyon. Once again, bonswar tou dimoun ki pe regard sa Talking Points. Parey mwan, Vandredi pase, mwan ozordi, fransman laverite, mon Prezidan in fer mon feel pli proud ankor. E mon vreman fyer pour mwan asiz la lo sa sez, pour mwan share mon reaksyon lo sa dezyenm deba prezidansyel. E ozordi, keksoz ki mon kontan, se ki Prezidan in kontrol deba antyerman. Set tenm, e tou le set tenm, in kontrol tou le set tenm, tou antyerman. Mersi. Nou ava demann Julian osi pour li donn son reaksyon. Bonswar, ser telespektater, bonswar. Mwan, ozordi, mon war pour dir ki Prezidan in ranforsi sa konviksyon ki mon annan, ki he's the right man for the job. He's the right man ki Sesel i bezwen, akoz pandan tou sa letan, in kontrol deba antyerman, in met bann pwen valab, bann pwen strong devan, ki mon war son de oponan in tant pour efreye, zot in boulverse. E pour mwan, sa in fantastik. Msye Moumou? Yes, bonswar. Bon, mon krwar sa deba, sa dezyenm deba prezidansyel, tou bann partisipan ti'n en pe pli byen prepare. Be parey tou bann telespektater in kapab remarke, Prezidan Faure ti pli byen prepare ki zot tou, e ti bokou pli konfidan letan i ti pe koze. E mon kapab dir in domin a 100% sa deba. Kot in remind sa bann dimoun pour dir li i sa dimoun ki annan leksperyans. E he's doing the job, alors ki zot, zot pe inspire pour en zour vin fer sa louvraz. Yes. Nou ava ekout Luigi prezan. Bonswar tou dimoun. Parey nou kapab konstate, ozordi swar, lentansite sa deba prezidansyel ti 200% sa ki ti ete semenn pase. In annan en ta bann kestyon ki nou kapab dir ti challenging, e tou sa bann larepons ki'n ganny donnen par Prezidan Faure in tackle sa bann issues right at the heart. OK? In annan parfwa bann diskisyon ant lopozisyon, kot petet zot ti pe fer serten lesanz, me parey semenn pase again, bann facts and fe, bann figures ki'n ganny donnen, i sorti kot Msye Faure, kot in eklersi keksoz ki ti pe ganny donn anba lenpresyon ki petet i pa ti pe ganny fer byen. Me nou kapab dir ki tou son bann larepons ti straight to the point. E parfwa son bann adverser i pa'n zanmen reponn kestyon. Si nou pe notifye, nou kapab rewind, reget deba, regard byen si sa bann kestyon ti'n ganny reponn. And si topik pa'n diverge, zis pour nou, kanmenm zot ti pe dir pa fer politik, pour nou fer politik avek. Me anefe, Prezidan Faure in kit son kalm e mon krwar in eklersi bann dout dan lespri Seselwa ozordi swar. OK, parmi bann pwen ki'n leve dan sa deba, i bann pwen vreman pertinan ki mon krwar zot ava dakor avek mwan, i bann size ki nenport ki kandida ki pe aspire pour vin en prezidan, i bezwen vreman byen enformen lo la, e ti merit ozordi swar pe koz lo bann polisi ki pou ed bann dimoun ki pou pe al vote semenn prosen pran en bon desizyon. Si mon pou sit serten sa bann legzanp, bann kestyon, i annan sa size pri lavi, civil service, sa size lakaz, sa topik zafer etranzer, size lord ek lape e osi lasante. Mon ti a kontan zot donn mwan zot lopinyon lo ki mannyer zot vwar bann kandida in metriz sa bann size, e letan mon'n ekout zot pli boner zot in dir pour dir Prezidan Faure in sorti pli for ozordi, e dir mwan kwa ki'n konvenk zot avek bann larepons oubyen lafason ki Prezidan in enterpret sa bann size an partikilye, e ki bann legzanp petet ki'n vin avek, ki'n pli enpresyonn zot. So, mon ava konmans avek Luigi akote mwan premye. Ok, so once more, bonswar. Parey mon fek fer resorti, nou pou koz en pe about, pour mwan, nou pou konmans avek sa premye kestyon, pri lavi. E parey mon'n fer resorti, Msye Faure, Prezidan Faure, in reponn sa kestyon avek bann fe. Annefe, si nou pou regard en pe, sa topik ti ganny baze lo, premyerman, STC. Ok. In annan bann sizesyon par lopozisyon, sizesyon ki mon pa tro krwar in ganny fonde lo resers avek son lenpak, sa bann sizesyon, parey pour nou zis met 100 item as bann item de baz, pour nou vini ti middleman dan STC, en pozisyon ki, pour nou elabor en pe lo la, in ganny sanze pozisyon LDS lo la diferan fwa. So, ti annan lepok zot ti pe siport middleman, i annan lepok kot la zot pe dir remove middleman. Me annefe, konman en dimoun ki'n pas dan sa bann lorganizasyon, mon le fer resorti ki en keksoz ki Prezidan Faure in fer sorti, se ki la nou dan en sitiasyon ekonomik spesyal. Ok? I pa fasil pour maintain en grander lakonpannyen parey STC by just removing all their profits. Prezidan in fer resorti ki sa lakonpannyen already run at millions in rupees in losses just to maintain sa bann pri, sa 20 komodite de baz ki, by the way, pa ti 20 a few months ago, ki'n fek fer monte, and ki pe fer sa dan en lepok kot sa bann lezot item ki ti pe zenere larzan lo airport, lo bann landrwa koumsa, pa pe fonksyonnen. Ou konpran? I pa en sistenm kot akoz politik nou dir nou kapab fer sa, nou kapab fer sa, e sa pou marse. Nou bezwen asize, reflesir, rod konsiltasyon avek bann dimoun ki eksper dan sa bann pwen, e annou rod en solisyon ki i pa pou fer okenn lakonpannyen fayit, en solisyon ki pou serve sa bann staff, sa bann employees, sa bann customers e lepep an zeneral. Ok? Sa i al osi pour bann lakonpannyen parey PUC, kot petet zis pour eklersi dimoun, pri i ganny fer by en third party ki apel Energy Commission, and bann size parey fotovoltaik, i bann keksoz ki bann goals devlopman enternasyonal in fini set. So, Sesel osi i annan son goal ki bezwen achieve in terms of renewable energy, e sa i lo bon semen. Nou annan osi lo bann size lakaz, ki en size pertinan, ki nou pa pran an detay ladan, me selman i osi dan pri lavi in ganny nonmen, e Prezidan in fini dir ki annan en nouvo scheme ki pou vin avek. Sa i montre ou ki i war nesesite pour devlop serten laspe ekonomik anba son prezidans, me i pa en keksoz ki dan sa klima ou kapab zis vini dir ou pou fer e pa reponn about how to do it. Ou bezwen annan en plan an plas, ou bezwen annan en stratezi an plas, ou bezwen konn konsekans ou bann future action ki ou pe al pran. Montre nou en letid, montre nou en keksoz ki fer sans. Ok? Prezidan i konsilte li. I pa vini leve bomaten i dir, mon anvi fer 100 pri, 100 prodwi free. So, dan son konsiltasyon, son rezilta analiz ki'n fer, pran par egzanp STC, se ki plito i tir VAT lo sa bann prodwi. E i pa'n nonm en kantite, i dir tou bann prodwi manze. Ok, so i pa'n dir 100, i kapab even more than 100. Ok, i vini, i dir ou fotovoltaik, i annan keksoz ki pe vin an plas pour nou improve lo la. Me sa ki pou ganny asiste premye, se bann nouvo labitasyon pour bann pep Seselwa, kot bann ki an vreman bezwen, nou ava asiste zot avek bann sistenm kot i ava reflekte lo zot bann pri konsonmsyon ki zot servi. And also, nou war kot, mon pou redir ankor, lopozisyon, yes, in anmenn de trwa pwen, me pa anmenn solisyon. E nou, nou vini, nou bezwen solisyon konman en pep. Nou bezwen war ki ler ou pe propoz en keksoz, ou pa zis propoz en keksoz ki ou'n tande dimoun i bezwen, because this is what politics is about. Ou vini, ou dir sa ki ou krwar dimoun i anvi tande, me ou bezwen fer li avek en professionalism ki ou'n fer ou due diligence pour ou gete ki konsekans sa keksoz ki ou pe propoze. OK? E mon pas laparol avek mon koleg pour bann lezot pwen. Nou remersi Luigi. Nou a les Laurent, ou kapab pran. Nou a les Laurent donn son lopinyon. I annan telman bann size enteresan ki'n ganny aborde ozordi. Mon krwar mon ava tous en pe dan tou pour pa al par ord alfabetik oubyen par ord ki sa deba in ale. Mon war bann size pertinan ki'n ganny koze. Ozordi nou'n war pour dir Prezidan in montre sa bann dimoun pour dir sa louvraz Prezidan la, ou pa zis vini dir ou pou fer, ou pou koze, ou promet dimoun. Zot dan, sa de lider lopozisyon, zot dan en pozisyon ki fasil zot. Akoz zot pa dan sa soulye. Alors ki Prezidan li pe montre zot pour dir sa ki zot pe dir, zot pe vin fer la. Mwan mon pe deza fer li, e in fact, i annan en bon pe sa ki zot pe promet ki deza an plas, ki nou pe fer. E i annan en kantite bann size ki'n ganny aborde, par egzanp, lo zafer lapovrete, sistenm lakaz, sistenm pwen, et cetera, ki nou war ankor en lot keksoz, se ki pozisyon gouvernman Danny Faure i totalman diferan avek pozisyon lopozisyon. E sa mon ti deza fer resorti dan mon bann posting lo Facebook, ki lopozisyon i pa zot lentansyon pour vreman get dan welfare bann dimoun ki vilnerab. E in fact, sa zafer lakaz, zot pe met presyon lakaz bann housing estate oubyen bann housing, social housing, i bann polisi gouvernman SPPF, gouvernman US. E sa i bann, mon kapab dir, i bann polisi fondamantal parti ki i ti anvi tou Seselwa reste dan en lakaz ki desan. Akoz lontan dimoun ti reste dan bann lakaz dapre zot mwayen, ki Albert René li menm li a sa lepok, i pa ti war li konvenab, i ti anvi tou dimoun viv en nivo sosyal, en nivo lavi ki desan e ki lo menm level. Kot nou pa pou war pour dir bann, nou pou kapab evalye nivo lavi dimoun zis par get zot lakaz. E ozordi, nou pe war en tre gran demann pour sa bann lakaz ki zot menm, zot lopozisyon a lepok ti pe kraze. E ti pe dir gouvernman pe konstri bann lakaz pizon, et cetera. Kot ozordi, en kantite dimoun ti a wish zot ti kapab ganny lakaz, e zot pe apply, zot pe espere, e zot war pour dir i sel rekour ozordi pour zot kapab annan en landrwa desan pour reste. E letan mon ekout bann propo ki lider lopozisyon pe fer, kot i konfirm en pe mon bann posting, ki lopozisyon zot annan en tre gran konsern, se ki zot pa anvi gouvernman depanse pour sa pep. I paret mwan ki zot anvi zis kit larzan dan rezerv, e nou pa, zot anvi elimin sa ki nou apel sistenm sosyal zot. Lakaz sosyal, welfare, tousala zot anvi elimine. E ozordi, in kler dan sa deba, ou tann lider lopozisyon kot i dir, i fodre nou fasilit en lot fason fer pour dimoun ganny lakaz e fer zot fer zot lakaz zot menm, rod en loan ek labank, et cetera. E letan mon ekout sa bann kalite statement, i montre ou pour dir, anba en lot sistenm LDS, sa sistenm lakaz sosyal riske disparet sa, i pou fini sa. E ozordi letan nou get sa sistenm, sa, spesyalman sekter prive ki pe antre dan sa sistenm lakaz. Ozordi letan ou get en social housing, konbyen i koute pour en fanmir reste dan en social housing, dan en social house, e letan ou konpar bann pri rent dan en prive, ki lakaz pa pou zanmen vin pour ou, i bann pri egzorbitan, enkrwayab. Ou war pour dir sa gap sosyal ant lasosyete Sesel. Ou war bann dan sekter prive ozordi, zot pe lwe en lakaz 15 000, 20 000, 25 000, 30 000 roupi, en lakaz trwa lasanm. E en lakaz ki pa pou zanmen vin pour ou. Prezan i montre ou pour dir, e mon ti a kontan si Seselwa i ekout byen sa bann propo. Kot ozordi ou annan en gouvernman ki demen i kapab vin an plas pour elimin sa sistenm social housing, kot Seselwa pa pou war zot annan en lot rekour ki al lwe lakaz avek prive. Be ki mannyer en Seselwa pou kapab afford pour pey en lakaz 15 000 a 30 000 roupi? Ki mannyer en Seselwa pou kapab afford pour li kapab ale pran en loan ek labank pour konstri son prop lakaz? E zot vini avek bann proze ki zot pa ni konnen si anba sa gouvernman, nou gouvernman pour nou, gouvernman US, i deza la, i deza an plas. I vini dir fasilit bann konstriksyon pour bann dimoun ki annan bann bout later oubyen ki annan la, be tousala i deza an plas. Mon pa konnen, en ler i annan bann politisyen ki zis koze, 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 san konnen egzakteman ki gouvernman i deza annan tou sa bann polisi an plas. I pe vin promet, pe vin fer bann keksoz ki i pa ni konnen pour dir sa i deza egziste, sa gouvernman pe deza travay lo la. So, konmsi, ki change ou pe vin anmennen? E fransman, mon war zot, zot in fail, zot in napa okenn deba. E in fact, i annan kantite lezot size mon anvi touse, zis mon anvi donn loportinite mon bann lezot koleg pour koze. E mon ava retous ankor lo bann lezot size pertinan. Mon a les Julian donn ou ou reaksyon. Petet an bref lo sa bann tenm ki'n ganny touse dan sa deba. Bon, parey mon'n dir pli boner, mwan pour mwan, Prezidan in pran kontrol pour la senp rezon ki sa bann kestyon ki'n ganny demande, mon pa war sa de oponan in reponn. Zot in vin avek bann akizasyon vag, vid, ou kapab dir. Parey koze, bwat vid touzour rezonn pli bokou. Me Prezidan, li, in pran son letan, ler in ariv son moman pour koze, in aktyelman koriz zot. E in dir zot, parey ou'n dir, mon koleg la, Laurent, in dir, bann polisi ki deza an plas. E nou war pour dir nou annan de oponan ki'n vini, ki dekonekte ek larealite ki Seselwa pe viv ozordi zour. Eski sa i bann prezidan, bann kandida ki nou anvi met anler State House? Non. Nou anvi en dimoun ki konnen ki son pep i pas ladan. E petet mon a pas lo enn de keksoz ki'n tous mwan en pti pe plis, mon war sekter piblik in ganny touse. E lider lopozisyon in vin avek en ideolozi ki'n prezante ek piblik ozordi swar. Kot ler mon ekout li, bann dimoun ki pe struggle, ki'n anvi aprann zot skill lo zot menm, ki'n ganny leksperyans, pou napa en plas dan son gouvernman. Pou napa en plas dan sa gouvernman ki li pe vin avek. I plito, i zis pour en serten select group of people ki pou annan plas, ki pou dir, ki pou fer dan pei. Be eski sa i sa Sesel ki nou anvi? E lo kote maritim, mon war li in koz bokou, zot in fer relay pas parol ek kanmarad zot de Msye St Ange, kot zot in koz lo baz Assomption. E mon tre kontan pour dir ozordi swar, Prezidan Faure in montre zot pour dir en zonm ki kapab pran desizyon e in dir lo televizyon nasyonal ki pou napa baz parey zot pe dir. E menm sa size baz, i paret mwan i annan en konfizyon enorm. Akoz enn i dir enn, lot kote, Msye St Ange, li i dir non, i annan en lot keksoz. Me pran zot en desizyon alafen di zour. E mwan, pour mwan, ozordi, Prezidan in vreman enpresyonn mwan. Sirtou ler in koz lo kote maritim, in remind lepep Seselwa pour dir se sanmenm sa parti ki'n lite pour ganny lendepandans. Si ozordi zour nou annan lademokrasi kot nou war nou annan en deba, premye fwa i arive dan pei Sesel, kot trwa kandida prezidansyel pe diskite, se akoz sa lalit ki'n ganny anmennen. E li en prezidan ki pa pare pour vann souvrennte son pei, i pou lalit pour kontinyen lager pour souvrennte son pei. E i deza annan bann polisi ek lenfrastriktir ki'n ganny met an plas pour protez souvrennte Sesel. E pour mwan, largiman, counter argument ki sa de loponan in anmennen, i senpleman dezapwentan. Alice Anne. Mwan, pour mwan, letan mon'n get deba ozordi, akoz mon dir ki Prezidan Faure in sorti for dan deba, akoz tou pwen ki, tou tenm ki'n koz lo la dan deba, in toultan annan, in vin avek statistics. Parey ler i pe koz lo lakaz. Msye St Ange pe dir 10 000, be i pa 10 000. In dir i 5100 e kek. In vin avek sa statistik egzakt. Letan in ariv lo sa bout civil service, lo sa 5% saler, Msye Ramkalawan i bliye. I nonm zis COVID. Apre zot dir nou prezidan i en prezidan COVID. Me malerezman, in bite. Akoz? Akoz li i pe dir sa 5% in ariv dan bann letan COVID, difikilte. Kan san realize, ler sa ti anmenn dan Lasanble, Prezidan i fer li mazinen ki ler sa ti anmenn dan Lasanble, COVID pa ti ankor arive Sesel. Konpran mwan? E en lot pwen, letan i nonm lo sa bout lasante. Ler pe koz lo bann appeal, sa lalwa ki Prezidan i dir pou in met dan Lasanble. Letan Prezidan pe eksplike ki mannyer in travay lo sa lalwa, ki mannyer bann appeal i ete, ki mannyer i anvi amann sa lalwa, e li Ramkalawan i off track. I al koz lo lekol nursing. Savedir i montre ou ki ler Prezidan li pe anmenn facts, be li in fini bite, in fini perdi. Prezan, at the end of the day, fransman laverite, mwan konman en zenn ki'n asize, ki'n ekout sa deba, definitivman, mon'n fini war ki Prezidan Faure is the right person. Akoz ler nou'n ekout sa deba, Ramkalawan zot de, Msye St Ange, most of the time, mon krwar zot ti lo en battlefield zot de. Zot pe tire pa tire kanmarad. Tandis ki annan letan parler, Msye Faure i bezwen tyonbo en kou, i donn zot lenformasyon, i donn zot statistik, i dir zot facts. Be la pa ler pou vin fer battlefield. E en pwen ki Msye St Ange i vini, i demann Prezidan en kestyon. Nou dan en deba la, ou pa sipoze demann Prezidan kestyon. Nou dan en deba. Ou vin dir ki mannyer ou pou fer pli byen ki Prezidan. Ou pa kapab demann Prezidan en kestyon. Konpran mwan? Sa i mon analiz pou mwan. Dan son summing up semenn pase, Prezidan, letan ti konklir, i ti dir avek son de oponan ki konman en Prezidan, i enportan ki zot kapab fer, pran desizyon e osi pran zot bann pozisyon. E ozordi swar dan deba, nou'n vwar pou dir in annan plizyer kontradiksyon. Mon pou koz lo de prensipal e mon ti a kontan ganny zot reaksyon lo la. I annan sa kontradiksyon lo kote Leader LDS, lo sa size, ler ti pe koz lo sekirite, kot ti annan sa size ki konsernan zafer trafiker drog, e en statement ki in fer resaman, ki Prezidan in remind li pou dir sa i en keksoz ki pa merit zanmen arive. E lot ti lo sa size Assomption, kot ankor enn fwa, kanmenm, Leader LDS ti dir pou dir souvrennte Sesel i sakre, Prezidan ti remind li statement ki ti fer apre sa vizit dan Lenn, de trwa lannen pase. So, mon ti a kontan ganny zot reaksyon lo sa de size, akoz mon konnen sa i de size ki pertinan pou Seselwa, e sirtou sa size drog, akoz sa drog i en fleo ki pe ravaz nou sosyete, e petet zot menm zot, letan pandan lasemenn, zot in tande pou dir sa statement ki in fer lo televizyon, en televizyon nasyonal. Petet zot reaksyon e dir mwan ki mannyer zot in feel ler nou Prezidan in aktyelman anmenn sa topik dan deba. Mon a konmanse ek ou menm, Juan, pou konmanse. La parey lo sa bout, letan nou pe koz lo li, Msye Ramkalawan in sot anler. I dir i kontan ki zot trwa kandida, zot in tonm lo en sel lagreman. Me selman, keksoz ki mon'n kontan, Prezidan Faure, li in dir, hold on. I annan bout ki li pa kontan. Akoz, premyerman, ki mannyer nou pe konbat avek sa lefleo drog, me selman ou, ou ale, ou al fer meeting, ou al asize kriminel. Savedir Msye Claire in fini fer kler ek lepep Seselwa ki li i pa koz menm langaz avek Ramkalawan li. E en lot keksoz, en lot pti keksoz ki mon'n oubliye fer sorti pli boner, parey ler i dir en senior officer, ou pa kapab vini, vin dir ki 70% en lafors lapolis i LDS. E Msye Ramkalawan i pe lager tou sa lager. Me selman i mal. Mwan, pou mwan, mon war sa i mal, akoz lapolis i sipoze parey larme, zot sipoze neutral, zot sipoze pe met lord, pe met lape. E menm in tonm lo en diskisyon terib zot de, Msye St Ange, zot ler Msye Prezidan i dir koumsa ki i le ki lafors lapolis i vin en portfolio anba son responsabilite. Zot in lager, i dir non, fodre fer endepandan, be savedir ki ou pe esey dir nou, at the end of the day, dan pei, konbyen lebra nou pou annan? Ki mannyer keksoz i pou marse? Akoz ki mannyer larme i anba Prezidan Faure, be savedir lapolis osi i annan tou son drwa, i tonm anba Internal Affairs, savedir i kapab tonm anba portfolio Prezidan. Nou a les Julian koz lo la. Sa size drog i en size ki pour mwan i tre enteresan, sirtou lo kote lopozisyon, akoz i ranpli kontroversi. Premyerman, si mon mazin byen, dernyen deba, nou ti tann Leader Lopozisyon dir ki bann trafiker drog zot bann viktim. Dan mon pti lavi ki mon annan la, tre kourt pour le moman, premye fwa mon tande sa statement i ganny fer lo televizyon nasyonal. OK, ozordi zot bann viktim. Dan lot interview ki ti ganny fer, i konnen tou lekel sa bann trafiker drog. Selman nou pe lalit kont drog. Dan Lasanble nou pa konnen lekel sa bann trafiker drog. Selman lo radyo nou konnen. E la, ozordi, Prezidan remind li pour dir son statement ki ti fer, ki i dir koumsa i asize pour diskite avek sa bann kriminel. E mon pou quote ozordi, bann viktim. Be eski sa i sanmenm sa lider ki nou le pour asize pour diskite ek bann viktim? I pe pran legzanp dan bann pei Kolonbi kot politically i enstab. Ekonomikman, tanzantan i annan bann problenm ki arive, bann pei ki pa vreman stab. Me nou, nou Sesel, nou Sesel, nou stab. Nou annan en status dan Lafrik. Nou to krwasans ekonomik i enn ki ti tre o avan COVID i frape. Eski vreman la nou pe konpar nou avek bann pei koumsa? E ozordi mon war pour dir vreman i pa kapab pran en desizyon lo sa size. I pa kapab pronons son lekor lo sa size. Sa mon konvenki. Akoz detrwa letan pase, ou ti dir nou koumsa, se lopozisyon, lider lopozisyon, pour dir cold turkey is the way to go. Yes, cold turkey. E vwala, pli tar, methadone is the new thing. Apre ki Prezidan in stand son ground, in dir i pou stand by son progranm methadone, akoz i pe fer bokou plis dibyen ki sa larealite ki zot pe prozekte lo lepep Seselwa. E vwala, in sanz son lopinyon en sel kou, methadone is the way to go pour li ganny vot. Me pep Seselwa, eski nou pou kontinyen les nou ganny bat nou latet koumsa par en triker, en rizer? Mwan non, konman en zenn, no way. Mon dir non. Mon pou stand by en zonm ki krwar dan son prensip e ki pou kontinyen lalit pour sa ki i krwar i byen. E sa, lo sa size drog, in pronons son lekor klerman pour dir ki drog napa plas dan nou sosyete e i pe travay pour fer keksoz. E nou donn li son 5 an pour li kontinyen elimin sa fleo dan nou sosyete. Nou a les Laurent, ki mon konnen ou bokou aktiv lo social media, petet donn nou ou reaksyon lo sa bann kontradiksyon. Mersi. Konnen sa size drog i en size ki tre sansib dan nou sosyete. Ozordi nou war en kantite bann biznes, dimoun, bann fanmir, kot zot tre, tre fristre akoz sa zafer fleo drog. Ozordi, ou annan en kantite bann biznesmenn ki tre fristre letan i war bann zenn dimoun ki kapab, bann zenn garson ki for, ki ti kapab pran plas sa bann etranze ki pe travay dan zot lakonpannyen, dan zot lotel, dan zot garaz, dan zot restoran, name it. Zot war sa bann dimoun pe fer laliny pour pran methadone. E sa methadone, in fact, i en sort of aid sa bann dimoun pour zot pa al kas lakaz, pour zot pa al rod bann sibstans pli for ankor. Se pour sey fer sa bann dimoun debout. I montre ou pour dir sa zafer fleo drog dan nou sosyete la, i en tre gro problenm. E letan nou annan bann politisyen ki zot menm zot pa kapab pran en desizyon radikal, parey zot kapab, zot kontan dir. E mon fransman dan dout lo zot parol, lo zot leadership. Me konmsi, kalite leadership zot pe anmennen? Sa size in ganny leve tre senp. Nou ti pe koz lo lasekirite maritim, kot sa size zil Assomption ti ganny nonmen. Tou le trwa, zot in dir, in fact, tou le de lider lopozisyon, zot in dir zot in lite, zot in lager pour nou reste en souvrennte, e zot pa oule okenn sa bann lafors enternasyonal, sa bann pwisans antre fer en baz dan nou delo teritoryal. Ki tre byen. Selman, nou annan ankor sa bout kot pa pe ganny dir, e ki Prezidan li menm li in remind sa lider lopozisyon pour dir li, be letan ou ti'n al vizit ou bann desandans laba dan Lenn, sa size ti ganny aborde ek ou, sa size Assomption, kot ou ti pe koz bann koze lo Lassomption avek sa bann dimoun. So, i pa'n al an detay, Prezidan i en dimoun ki tre diplomatik, i pa pou vin fer bann, sa ki nou apel alegasyon. Me i konnen akoz ti pas live, sa bann keksoz ti ganny demande, e li, i montre ou pour dir i ti'n fer serten komitman avek sa bann dimoun, sa bann zanset. E in fact, sa pwisans Endyen, i fodre pa oubliye pour dir i bann desandan lider lopozisyon, Wavel Ramkalawan. I en desandan Endyen, e paretman i fyer akoz dan Lasanble deza imilye nou bann prop dimoun MNA, in imilye zot, konmkwa zot pa konn zot desandans, li i fyer, i en desandan Endyen. E ozordi nou pe war li kot i anvi donn plas pli enportan bann Endyen dan nou lavi politik, dan Sesel, etcetera. Ki nou napa okenn problenm ek sa. But the thing is, i fodre ou vin koz laverite. I fodre ou pran en pozisyon lo sa ki ou anvi fer. Ou pa kapab vin dir nou pour dir ou pe zis rod lasistans pour zot ed nou, pour nou konbat drog, pour nou konbat bann trafik ki pe arive dan Losean Endyen. Selman, at the same time, Prezidan i remind li pour dir, be, ou pe asize avek sa menm sa bann trafiker e ou dir ou konn zot tou, ou pe asize ek bann kriminel, ou pe negosye ki mannyer pour planifye stratezik, bann plan stratezik ekonomik plan B. Konmsi, ki ou pe esey dir nou? Ki mesaz ou pe esey anmennen? Ou pe vini, ou pe dir nou konmkwa ou'n koz ek zot, sa bann dealer, ou'n dir ek zot pour dir, letan li pou vin o pouvwar, i fodre zot arete fer sa biznes drog. OK, fine. En dimoun ou pou vini, ou pou dir li aret son biznes. Eski ou pe donn li en lot alternativ? Akoz i pa'n vin dir nou, fransman, on TV, ki lezot alternativ ou pe donn zot, sa bann dimoun? Akoz definitivman, en dimoun ki pe fer son biznes, ki lucrative, i pa pou arete di zour o lannmen, zis i dir ou, "Yes sir, OK, mon arete apartir ozordi, fini." Be ki pou fer? I pou al mandye, i bezwen travay. So, ki lezot alternativ ou'n donn sa bann dimoun? Ki ou'n promet zot pour, mon pa anvi ensinye, be mon asir ou, in donn zot lezot alternativ kot ou pou war pour dir serten larzan ki zot in fer ilegalman, i kapab vin legal. Kot zot, sa bann larzan i kapab antre dan lekonomi pei. Kot zot pou war zot, sa bann dimoun pe konmans konstri building, pe konmans hire bann dimoun, ki mannyer i marse? Konmsi, e se sa bout ki mon admir bann statement Prezidan. I dir letan ou en prezidan la, ou bezwen pran en pozisyon. Ou pe esey konbat en fleo, ou montre ou pozisyon lo sa fleo. Ou pa zwe tou sa bann, konmsi mannyer nou pe gete, i en dimoun, bann LDS, lider lopozisyon, i bann dimoun ki pe koz trwa koze zis pour fer kontan lodyans. Zot dir sa ki dimoun i anvi tande. Si ou anvi tande, si ou, par egzanp, ou anvi tande konmkwa en zoli dimoun, i pou dir ou en zoli dimoun. Avek en lot dimoun, i dir, be sa enn pa zoli. Konmsi i en dimoun ki pa fran, e letan ou pe al pran en pozisyon leadership, i fodre ou pran en pozisyon serye lo sa zafer, akoz sa zafer drog, definitivman, nou Prezidan in montre son pozisyon, i pa pe tolere, i pa pe negosye avek bann kriminel, ki mon krwar i en pozisyon ki tre responsab, spesyalman si ou pe vin prezidan en pei, e napa nanryen pour fer avek sa bann statement ki'n vini, parey Colombia, zot pe negosye avek bann gerila, bann zafer, bann rebel. Me Prezidan in remind li pour dir nou pa Colombia, nou Sesel isi, nou pa pe negosye avek bann rebel, etcetera. Isi nou annan zis en fleo pour nou elimine, so nou pran en pozisyon lo la. Pour mwan pa, mon les lezot dimoun elabor lo la, kekfwa mon kapab tourn lo lezot size, sirtou lo lapolis osi. Ale, mersi Laurent, nou ava pas avek Luigi pour donn son reaksyon osi. OK. So, mon bann koleg, mon krwar in eksplik sa bann kontradiksyon tre parfetman. E Petet mon pou zis tous de trwa pti pwen leze lo sa size foreign affairs as well. Ou konnen, Prezidan Faure in fer sorti byen akoz i annan bann pei ki nou pe travay avek. OK? In donn en brief lo sitiasyon piratri. Kot ti en sitiasyon ki nou bezwen manage en teritwar konman en pti pei 90 000 dimoun, en pei teritwar pli gran ki bon pe pei Lerop, met ansanm petet as well, e ki bann analiz i montre li ki i annan serten pwen taktik, stratezik ki i pou ed nou annan en sekirite pli avanse dan nou losean, nou teritwar Losean Endyen ki i vreman vast, OK? Me sa bann keksoz i pa'n ganny fer dan ler, i pa'n ganny zis koze avek promes. I annan dokiman ki vin avek, ki piblik i kapab ganny akse. I annan memorandums of understanding between the different countries. I pa keksoz ki zis ganny fer, ki zis ganny dir, ki apre nou krwar sa i apel en lagreman. Lagreman verbal, yes, ou kapab vini dir, but memorandums of understanding i underline bann points and bann task ki sak pei i annan pour li fer. Nou bezwen admet ki nou bezwen lasistans. E sa pwen zot in sorti an komen between sa bann adverser. Nou bezwen lasistans, petet dan leterm training. Konnen, Lenn in ofer nou lasistans dan training larme, nou lafors naval, e petet bann lekipman stratezik ki nou pa ni manufacture. E mon sorry, but we import most of the things. And pa pou fer diferans lo kote bann lekipman militer, nou bezwen enporte order from some countries. So, i annan bann keksoz koumsa ki enn ler nou le servi pour rezon politik, pour nou vin dir nou travay ansanm ek tel, tel pei, i en superpower, i annan Lasin, i annan Lenn, et cetera, et cetera. Nou bezwen admet ki dan sirkonstans nou small population, louvraz ki nou pe fer i vreman magnifik. Konnen, nou donn sa legzanp Diego Garcia, petet. I bann landrwa ki pa'n debat sitan for ki nou, OK, lo komansman, pour zot ganny zot lendepandans. E ozordi zot war zot pe soufer anba en colonial power, ki mon pa konnen si annan Sesel ki pe koz avek sa bann colonial powers, akoz sa pa ganny nonm ditou sa. Konnen, i annan bann keksoz ki nou pe fer avek bann zanmi pros, okler, avek bann memorandum of understanding, kot benefis i mutual pour larezyon. E sa i en keksoz senp sa. En politik prop, transparan, e lentegrite Sesel i reste dan tou sa bann aktivite e tou sa bann undertaking ki nou pran pour nou sofgard nou pep. E sa mon krwar Prezidan Faure ozordi swar in met sa okler. Kot li in zwenn serten sitiasyon, e sa i en reminder ankor ki pa'n toultan fasil son louvraz li. I pa'n initiate bokou keksoz ki'n bezwen either terminate or deal avek dan son presidency. So i pa li ki'n vini pour koze about sa bann keksoz, me selman i vini, i pa'n konplent, in propoz en solisyon, in fer sa bann keksoz marse. E sa i en pwen ki nou bezwen fer sorti for li, akoz i annan plizyer keksoz ki bann lopozisyon, bann leaders lopozisyon, bann aspiring leaders of the country pe fer resorti ki i plizoumwen summarize to complaints. Complaints without solution. E sa i en keksoz ki nou bezwen get byen sa. Nou pa kapab vini zis complaint without solutions, because to lead a country, ou bezwen annan solisyon pour problenm ki deza egziste, ki ou pou'n inherit. For example, COVID i en problenm. So si ou le fer joke about COVID, I'm sorry, this is not the kind of leader we need. We need somebody ki ler sa problenm i la, i pou vini avek en latitid, mon pou rod en solisyon pour li. Pa en latitid, sa i something ki nou can brush aside the carpet and i fini lanmenm. So, nou pou koz lezot pwen. Mon krwar sa pwen lasistans enternasyonal, kanmenm in sorti dan Foreign Affairs, pou annan lezot topik ki sorti ladan, be petet bann kandida ozordi swar pa'n adrese, me sa i en involvement ki Sesel i bezwen fer. I annan lezot keksoz parey WTO ki nou antre ladan, sa bann superpowers i donn nou bann goals pour reach. So sa in pase dan bann previous debates. And ou konnen, nou bezwen demann pret larzan akoz grander nou pei, e sa i vin avek serten kondisyon ki nou, konman Sesel, nou pe fer sir nou pe get byen, nou pe read the lines and in between the lines, si annan okenn keksoz ki sa bann pei i le from us, e nou pe fer sir sa souvrennte ki nou'n lager pour during our independence, nou mentenir li, e ki nou pou en pep ki fyer pour dir ki nou, nou Seselwa. OK? Mon krwar nou pou tous lezot pei, lezot topic, sorry. Nou'n ariv a sa pwen aprezan ki nou pou pran nou bann concluding remarks. E pour ozordi, mon ti ava kontan letan zot fer zot concluding remarks, zot tous brefman en pti pe. Mon konnen sa peryod kanpanny pour sa voyaz, kantmenm de eleksyon, pour eleksyon zeneral, sa voyaz in vreman kourt. Mon anvi letan zot pe koze, zot dir mwan kwa ki'n enpresyonn zot avek sa peryod kanpanny, ki mannyer zot in vwar nou Prezidan li menm, kapab tous en pti pe lo osi nou bann kandida dan distrik, e ki zot swe pour wikenn prosen, le 24, ler sa rezilta i anonse, e profite, pourkwa non, pas en mesaz lankourazman avek nou bann kandida ki pe debout dan eleksyon. Pa zis Prezidan, me osi nou bann kandida Lasanble Nasyonal. Mon a konmans ek Luigi menm, apre nou ava fer letour. OK. Bonswar. E en gran mersi de lapar tou mon bann koleg la, pour Prezidan li menm, e pour tou bann kandida ki pe fer louvraz fantastik, pour bann ki'n travay, e ki zot in met zot travay even avan zot fanmir, and zot in donn sa letan, sirtou dan sa peryod difisil, pour tou zot bann zabitan, kot zot in ekoute, zot in ganny kritike, zot in ganny maltrete parfwa, and zot in sibir, and zot pe lager pour en prensip ki zot, zot krwar ladan. Mon pou donn en not lo en keksoz ki nou pa ti ankor koz lo la, me selman en pti pe an bref. Parey bokou lopozisyon deor i anvi koz lo sanzman, i annan keksoz ki Prezidan i dir. I pare pour li sanz serten keksoz. En legzanp dan public service. Nou pa en parti ki pa acknowledge ki annan difikilte, e nou pa osi sey avoid or deny ki annan serten keksoz ki pa ganny fer 100% pour le moman. En legzanp, Prezidan in dir dan public service, i pou annan en reform ki li pou fer, pour li gete kote problenm i ete, pour nou travay pli byen dan lefitir. Mon krwar sa i latitid ki tou dimoun endividyel, dan nenport parti ki ou sorti, ozordi swar, reflekte, get anndan dan ou lekor menm, eski ou feel ou pe donn 100% avek ou leker pour pei Sesel? And if yes, kote ki sa lanvi i rezonn plis? OK? Eski zot anvi fer en sanzman anba en lider ki pa konnen kwa sa sanzman? Ouswa zot anvi fer en sanzman anba en lider ki konnen kote ki zot devret sanze? OK? Parey bann dimoun lontan ti kontan al kot bann dimoun aze ki ti kapab guide ou, akoz zot ti annan sa lakonesans, sa lekspertiz lo kwa ki ou devret fer en pti pe pli byen dan ou lavi. Ozordi nou annan en lider ki annan en vizyon kwa ki anvi sanze. Pa radikalman, dousman, dousman. Pour nou fer li avek sa lepok ki nou ladan. OK? Ou pa kapab fer sanzman radikal. Ou pa kapab vini sanz keksoz, fer li konpletman diferan. Akoz lekonomi pe soufer, fanmir pe soufer, lasyet manze dimoun i a risk. OK? Ou bezwen sanz keksoz pour gete si ou tune, ou fason tuning i pe tonm byen. Ou pa pou succeed 100 fwa lo 100 fwa, me selman avek en prensip, avek en motivasyon ki zis, avek pare pour ekout lezot dimoun, nou pou bouz devan. E sa i inevitab avek Msye Faure. Lavenir Sesel i en keksoz ki i a son ker, e en keksoz ki mon krwar i leve bomaten i mazin lo la, i avan i al dormi aswar, mon krwar i mazin lo la, e i en keksoz ki serye sa. So, nou pa pran alalezer tou dimoun. Mon a pas laparol avek mon koleg. Mersi, Luigi. Nou a les Laurent fer ou concluding remarks. All right, anyways, pour conclude, sa kanpanny, mon kapab dir sa kanpanny politik, sa vwayaz, i enn ki'n vreman, vreman drain en kantite dimoun. Akoz depi ki LDS, sa zafer 15 lo 10, politik in la dan lavi tou dimoun, toulezour. E en kantite Seselwa in drain, in fatige ek sa zafer politik, politik, politik. E mon krwar tou dimoun i kontan ki sa de eleksyon pe al ganny fer ansanm. E once ki nou fini sa eleksyon, tou dimoun i a retourn travay. Bann pwen for dan sa eleksyon ki'n vini, oubyen mon kapab dir bann kote ki'n irit plis popilasyon, se sa LDS. Mwan, in irit mwan en kantite, e mon konnen in irit en kantite lezot dimoun. Kot sa bann dimoun, mon krwar zot in annoying, zot in annoy dimoun, zot in esey annoy gouvernman li menm, zot pa'n, fransman, mwan mon pou dir kantmenm, zot bann siporter i dir sa 15 lo 10 in ouver lizye en kantite dimoun, in anmenn en kantite bann bon keksoz. Sel bon keksoz ki mwan mon krwar ki LDS in fer, se vey nou larzan. E nou konnen kote nou larzan pe ale, sa sapo, vreman rekonnet. But sa ki mon dezapwente avek, se ki zot in fer tou pour fristre sa popilasyon, pour zot pa kopere ek gouvernman Danny Faure, zot in amar son lanmen, zot in fer sa pep fristre ekspre, zot ti annan zis en agenda politik, zis pour zot kapab score bann mileage politik, zot in mazin zis zot lekor. E ozordi, letan mon gete, sirtou letan mon komant lo Facebook, en kantite dimoun i dir, annou pa mazin nou lekor ki nou benefisye ek sa parti, annou fer keksoz ki benefisye tou nou sitwayen, tou nou pep. Be sa bann dimoun, mannyer zot in fer pandan sa 4 an ki zot in ganny mazorite, zot in fer bann keksoz ki ti zis dan zot faver, keksoz ki zis raport zis en sel kote. Akoz si vreman zot ti annan Sesel a ker, zot ti anvi sa gouvernman delivre, zot ti anvi tou dimoun i satisfe, zot ti kapab donn en koudmen Prezidan Danny Faure, pa boycott son gouvernman, aprouv son bann lapwentman, ouver son lanmen, delivre, met bann pwen devan li, meet ek li, zwenn ek li. E non pa, deza sa, nou gouvernman i annan en pti gin minis pour li run son bann lofis, sa bann dimoun in pran tou sa bann minis, in met otaz dan Lasanble, in pran bann teknisyen, in met otaz. E sa i ankor bann pwen ki'n leve ozordi dan deba, kot i dir, ou pa'n kapab pran mon bann teknisyen ki dan Lasanble pour met pei retar, met ladministrasyon retar. E ou'n war pour dir in ganny fer pour bann purpose politik. E ozordi, mon'n war dan deba kot Leader Lopozisyon in nonm politik, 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 non-stop. I dir konmkwa nou gouvernman US, gouvernman Danny Faure, zot in fer tou keksoz politik, menm nou bann previous government. Be my friend, se ou ki pe anmenn politik. Prezidan li menm li dir li, ou pe nonm tou sa la dan Lasanble pour fer politik avek. E i nonm sa zafer sistenm pwen, kot i dir li, be sistenm pwen, zisteman, se ti pour tir politik dan ladministrasyon. E in stres lo gouvernman linite nasyonal, kot in anvi en gouvernman ki nou tir politik, kot nou tou nou unite, sa dimoun ki kapab vin join, ki join, san ki nou get son kouler politik, si ou kapab. E dayer, nou war pour dir in apwent bann dimoun ki ti de lot kote latab, ki dir zot krwayans politik ti diferan avek pour nou, in donn zot responsabilite. E nou war dan nou lizye konmkwa Prezidan Danny Faure ti napa okenn, parey zot dir, politik a ker. In apwent Seselwa, i pa'n apwent ou dan pozisyon akoz ou afilyasyon politik. E sa ki mon krwar in drain en kantite nou bann dimoun, e nou tou nou pe priye ki sa eleksyon i fini. E in fact, Prezidan ankor in nonmen kot i dir i anvi perform e i anvi amelyor nou sistenm, parey nou dir nou sistenm lapolis, nou sistenm ladefans. Kot in dir ankor, in nonmen, i dir pour sa, i fodre zot ganny mete anba en zerans ki rizid. Setadir en zerans ki serye, ki sever. E imazinen pour dir pour met lafors lapolis anba portfolio son prop cabinet ki lofis Prezidan. E nou tann bann statement, ankor en fwa bann statement, bann dimoun ki napa leksperyans, ki pa konnen mannyer sa keksoz i marse. En lafors lapolis, tou bann law enforcement, larme, name it, dan nenport ki pei, i tonm anba sa ki nou apel pouvwar egzekitif. Lamerik, ozordi, bann pli gran pwisans mondyal, tou dimoun zot fer sir lekel prezidan zot swazir, akoz i ganny sa pouvwar egzekitif pour dir, akoz i ganny sa bouton nikleer, kot i kapab deklar lager anytime. E se pour sa ki en kantite dimoun, zot ti pe per dir Trump i en dimoun ki pa fit pour donn li sa bouton nikleer, akoz i kapab pez lo la anytime. So, se sa ki dimoun i bezwen konpran ozordi, dimoun ki deor, pour dir larme, lapolis, bann law enforcement, tou sa bann departman i tonm anba egzekitif. I napa nanryen pour fer ek politik sa. E Prezidan in remind zot ankor pour dir se zot ki pe sey politiz tou keksoz, akoz zot annan bann manm zot parti ki fer bann statement iresponsab dan bann rali, kot zot vini, zot dir plis ki lanmwatye sa bann lafors, zot bann dimoun ki lopozisyon. Sa bann dimoun zot pa sipoze pe ganny afilye avek okenn parti politik. Zot sipoze bann dimoun enparsyal. Ou pa kapab afilye en lafors ladefans, en lafors ki arme, afilye zot avek en afilyasyon politik. I iresponsab. E ou war ozordi Prezidan in stress lo la, i dir li, ou pa kapab fer bann statement koumsa, i iresponsab. E fransman, mon anvi anvoy en mesaz ki for avek bann dimoun deor. Get byen lekel ki pe met politik dan nou lavi toulezour. Prezidan ozordi dan sa deba in stress pour linite nasyonal. In anvi nou tou nou unite. I dir annou inifye, annou met politik de kote. E mwan mon krwar en kantite dimoun ki entelizan deor pe ekout sa mesaz, e mon asire, mon kapab dir a 100% ki Danny Faure pe al ranport sa eleksyon prezidansyel, akoz i sa dimoun ki annan plis lasazes, ki en dimoun ki pran en pozisyon ferm lo direksyon gouvernans sa pei, e se sa ki Seselwa i bezwen, en dimoun ki ferm. Mersi bokou, Laurent. Nou ava les Julian fer son concluding remarks. Mersi. Petet pour azout de pti mo lo en keksoz ki ou'n dir la. Mon ti a voudre remind dimoun ki pandan sa de deba ki mon'n ekoute, mon'n tann bann oponan dir ki gouvernman isi, gouvernman laba, gouvernman US, gouvernman Prezidan Faure. Me mon ti a voudre remind zot ki gouvernman i ganny comprise of trwa lebra: lezislatif, egzekitif avek zidisyer. Non pa zis egzekitif. E sa trwa i mars ansanm pour form gouvernman Sesel. Nou pa kapab pran blanm lo en kote, balans tou lo zis en lebra, e pretend konmsi tou keksoz i oke, nou napa nanryen pour fer ladan nou. Sa, mon ti a voudre azout lo la pour remind lepep Seselwa ozordi swar. An se ki konsern bann pwen for lo pandan sa kanpanny, i fransman dir zot, i mon trwazyenm eleksyon ki mon ganny sans partisip ladan. E pour mwan sa eleksyon, konpare ek sa de ki mon'n war oparavan, i annan en dimansyon ekstra. Sirman avek sirkonstans COVID, i pa en keksoz fasil. Kot nou war Prezidan, li menm li kandida pour United Seychelles, i dan en pozisyon kot i Minis Lasante as well. So, i annan bokou keksoz ki oparavan ti oke pour fer, ki in bezwen met legzanp, e bann siporter in bezwen swiv son direktiv, swiv legzanp pour fer keksoz drwat. E lot kote, mon war pour dir it's total chaos, ki zot ankor still dan bann fason arkaik. E parey mon'n tann zot dir, mon'n tann zot dir ki Prezidan dan son bann deba in koz COVID, COVID, COVID. I paret mwan i pa en realite ki'n apros zot, konmsi ki zot pe viv ladan, zot dan en lot lemonn separe, konpletman diferan, ki napa COVID. Akoz pour zot, zot ankor pe fer keksoz parey ti ete oparavan. E osi bann moman for mon'n war, non pa an personn, me plito lo rezo sosyal. Sa mon krwar i en keksoz diferan ki'n ganny anmennen sa eleksyon, konpare avek oparavan, kot nou war vreman Sesel pe bouz devan an term demokrasi, an term ki pe fer digital campaign. Mon war toulede kote bann parti ki pe pran par, bann parti prenan, zot in for lo social media, e chapo pour tim isi, United Seychelles, ki'n vreman take the lead, nou kapab dir, lo sa kote. Zot in set the bar really high pour larestan eleksyon ki vini. An se ki konsern pour bann kandida, i pa en larout fasil. Mon vreman war kot zot pe seye, parey mon koleg Luigi in dir, zot pe kit zot fanmir deryer, zot pe kit zot lavi normal, ou kapab dir, pour zot swiv sa prensip, sa koz ki'n call zot. E trust me, a lafen di zour, nou pe debout deryer keksoz ki solid, nou pe debout deryer zonm ki annan prensip drwat, ki annan vizyon pour Sesel e ki pare pour travay pour lepep Seselwa. E konman en zenn, i sanmenm sa zonm ki annan tou laspirasyon lazenes deryer li. I embody sa laspirasyon lazenes e mwan, fransman dir ou, le 25, mon pa pe war personn ankor mwan. Se Danny Rolland Faure ki pou sorti meyer e sel kandida pour son manda 5 an ki i pe al gannyen la. Sa mon garanti, konviksyon 100 pour 100. Ben mon liko biyo, konmdi koze. Mon a dir ou mersi bokou, Judy-Ann. Annou les Anne pour pran dernyen laparol. Pour sa kanpanny, tou lezot kanpanny nou'n fer, i annan rally, i annan isi, i annan laba. Me selman sa enn kanpanny nou'n war li dan en lot fason, en new normal, en new normal pour fer kanpanny. First of all, mon ti a kontan remersye United Seychelles pour donn lazenes loportinite pour fer bokou kontribisyon dan sa kanpanny eleksyon, akoz nou'n war nou pe partisip dan bokou keksoz, e menm la, premye fwa i annan presidential debate, e se nou lazenes ki'n ganny sa loner pour fer sa talking points, e pour sa mon dir sa lekip ki'n organiz sa, mersi bokou pour sa loportinite ki'n donn nou. E overall, letan mon pe get kanpanny, ozordi Ramkalawan, mon krwar i ti son dernyen pwen ki'n montre nou son vre kouler. Akoz depi konmansman, parey mon koleg in dir, ek sa Lasanble 15 lo 10, zot in servi sa 15 lo 10 pour zot konmans fer zot kanpanny politik. E menm si zot i dir COVID, zot pa ni pe tande, zot pe kas lord, zot pe fer motorcade ilegal, zot pe fer bann ensinifyan, zot pe sifok dimoun. US nou pa parfe, me selman tou keksoz i bezwen deroul dan lord avek lape. E mon wish ki wikenn prosen, sa eleksyon i deroul dan lape, nou aksepte, sa ki gannyen i gannyen, sa ki perdi i perdi. Selman mwan mon konnen nou United Seychelles, la prezan le 25, nou prezan ki nou pou al fer the real lafet la nou. Akoz se nou ki pou ganny laviktwar. E mon ti a kontan dir ek mon Prezidan, avek son 26 kandida, ki Bondye i beni zot, ek lagras Bondye, akoz nou bezwen met Bondye premye. Nou pa kapab zis mazin nou pe campaign, al door to door, me selman letan nou dormi aswar, mon ti a kontan demann tou dimoun, silvouple, nenport ki larelizyon ki nou ete, annou met nou Prezidan dan lapriyer, silvouple. Akoz i annan bokou lespri dimal, annou met li dan lapriyer, e Bondye pitye ek lagras, tou keksoz i a deroul byen le 25, pou napa ni krim, pou napa versman disan. E mwan, mon konnen mon Prezidan i kapab kont lo mwan, parey mon'n dir dernyen fwa, sipor 100 pour 100 avek mon kandida Lasanble. Mersi. E i reste mwan, lo non United Seychelles, pour remersye zot pour zot partisipasyon dan sa de panel diskisyon ki nou'n fer. Zot bann kontribisyon in vreman valab e very inspiring indeed. E i donn nou lespwar pour dir lavenir nou parti i reste tre, tre vivan e ki zot vreman bann fitir dirizan pour Sesel demen. E mon kontan ki zot parey mwan, zot lo kote pozitiv listwar. E vwala, pour zot ki'n swiv nou, nou ti a kontan remersi zot pour latansyon ki zot in donn nou. Nou swete ki atraver bann diskisyon, bann pwen ki'n leve, nou'n ed zot pour pran en desizyon. lo pour ki zot pe al vote dan sa eleksyon ki pou deroule ant le 22, 23 e 24 Oktob. I nou swe senser ki zot a swazir pour met zot konfyans dan nou Prezidan, Msye Danny Faure, e donn nou bann kandida dan tou le 26 distrik sa loportinite pour anmenn en diferans pozitiv dan Lasanble Nasyonal. E pa bliye pour kontinyen swiv nou lo nou bann sit ofisyel, Instagram, YouTube e osi Facebook. E pour bann ki pa ankor fer li, download nou app Koste ki available lo Google Store. Mersi.